الحمد لله الذي جعل الحج ركن من أركان الإسلام خمس، وأمر الناس بالإجابة دعوة إبراهيم خليل الرحمن عليه السلام، وفرض الله تعالى على المسلمين، وحذرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من الرفث والجدال والفسوق في الحج التي بينها الله سبحانه وتعالى: فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من حج ولم يرفث ولم يرسوق ورجع من ذنوبه كاليوم ولدته أمه. فالمسلم يجب أن يعلم أن الحج إحدى أركان الإسلام خمس. ونصيحة لكم أيها الحاج: الأولا أن تخلصوا لله أعمالكم، فإن الله لا يقبل إلا عمل صالح لوجه الكريم. فأوصي إخواني بأن يعلموا أن هذا الحج قائما على توحيد الله وإخلاص دين له، فالحاج في تلبيه وفي توافه بالبيت وفي وقوفه بالعرفة ومبيته بالمنى وفي رمزه الجمار في حلقه رأسه أو تقصيره وفي نهر هديه، كل ذلك إعلان توحيد لله وإخلاص دينه لله، وأن قلبه متعلق برب حبا وخوفا ورجاء، ويعلم أنه لا يدعو إلا الله. أيها الحاج الكريم، أنت تعلم تأتي هذا البيت إلى طاعة لله واستجابة النداء إبراهيم عليه السلام، وتعلم أنك تدعو ربك كما قال تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. Pẽgr be ne Wẽnd ne pẽgr sõma ne Wẽnd, Wẽnnaam ne tɩ ne Wẽnd pẽgdba, Wẽnna wilgr pẽgr ning sẽn sõm ne Wẽnnaam n ta Wẽnnaam daab الذي جعل الحج pẽgr naab ninga sẽn maana hijiimna ركن من أركان الإسلام خمس, t'a yaa pilier n yɩ lis-laoongã pilier nuwã pʋgẽ. وأمر الناس بإجابة دعوة إبراهيم, Wẽnnaam lem n saglga nebã gill fãa tɩ b sak nabi Ibrahim boala Halil Rahman ya Arrahman naab zoa alayhi salam, Wẽnnaam yolsg la b tʋʋsg be nabi Ibrahim yĩnga. وفرض الله تعالى على المسلمين, Wẽnnaam maan hijiim t'a yaa farila n dogl lislaamã gill fãa zãn kɛb zãma. وحذرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Wẽnnaam tẽn-tʋm صلى الله عليه وسلم sõog tõnd n bugs tõndo من الرفث tɩ ra wa tɩg n na n maan hijiim ne n na n tɩg n tʋm tʋʋm ne ya zũnub tʋʋma والجدال, da wa tɩg n maan hijiim ne n tɩg n be hijiim na zĩig ne no-koɛɛm wẽebe والفسوق, la leb n tɩg n tʋm tʋʋm ninga sẽn yaa dĩin yɩɩ tʋʋm ye, tʋʋmd n be tɩ sãn tʋme fo yɩɩ dĩinã pʋga في الحج hijiim na pʋga التي بينها الله سبحانه وتعالى, ila Wẽnnaam sẽn vẽneg n wilg tõnd, Wẽnnaam yɩlg n be ne Wẽnnaam, Wẽnnaam nam zẽka alqur'ana pʋga, Wẽnnaam vẽnegame n wilg tõnd alqur'ana pʋgẽ yel yaa: فمن فرض فيهن الحج, tõnd Wẽnnaam sẽn wa n maan faril n doglga soab t'a na n tɩg n maan hijiimdu, maa ne ninga sẽn na n tɩg n maan hijiimdu n pidsa faril dãmbã فلا رفث, bɩ a ra tɩg n tʋm tʋʋm yood hijiimdã pʋgẽ, ra tɩg n tʋm wẽn-kɩɩsg tʋʋma ولا فسوق, a ra tɩg n tʋm tʋʋm ninga sẽn na n yidga dĩini ولا جدال, a ra tɩg n be hijiimdã zĩig wẽed no-koɛɛm ye. وقول النبي صلى الله عليه وسلم, نبيام صلى الله عليه وسلم يتونيا: من حج, نينيغا هو ما نما نهجيم وين ما نسب شير سون تنان دي كاوين نام لوغا فلم يرفث, بيرة أنتم جنوب تومي راتي أنتم كوين توما راتي أنتم لعن تا تومي راتي أنتم توم نينغ هنا يسو دين بوا ولا يرسوك راتي أنتم دين يتوما بام دم هانتي أنتم موتو njing di man hijim nan katum tum yodo. N ka tʋm tʋʋm ninga sẽn na n yiisb dĩinã pʋga. Raja min zunubihi kalyawma waladathu ummu. Bãmb dãmb lebgr n wa b tẽmsẽ wã tɩ Wẽnnaam yaaf b zunub rãmba tɩ yaa b ma rãmb sẽn dag n dog b to-to tɩ b yaa kom-peel sẽn ka tar zunuba. Wẽnna yaafd zunub rãmba, Wẽnna wilgd Wẽnnaam dooga, Wẽnna yols sorã n kõdo. Bala b moonname n maan ne tɩ ka ne le 18 bɩ a le combien la premier vol la na n loog kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yols sorã n kõba. فالمسلم ها وت الإسلام فابان يا الإسلام فابان ما هيا يجب أن يعلم، يا واجب الإسلام فازن كيف تبان أن الحج تبان هجيمنا ما كنا هي جن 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 فون تابن زيتن بوري إن كله بوري دين توما تابن نامبانغا. تبان هجيمنا إحدى أركان الإسلام خمس. أريال لهلونغ بيلي بد بد أنو بون يمر لهجيمنا، أنو بون يمر لهجيمنا. ونسيت لكم لدهن من بوبرني تابا أيها الحاج نيم سوينام ما نمشي سون تنكا وينام دورا أبانتي بيبي بوبرني من تابيا أن تخلصوا لله أمالكم. يا يلغيم توما يلغي توما تي وينام ين توم يم نانتي توم توم نينغ جلفا وينام دورا يلغتي وينام ينغ. فإن الله لا يقبل إلا عمل صالح. وينام كاريو توم توم و توم فا يم نانتي توم فا تي كا وينام ين توم فا تي توم سون وينام كاريو هانكا توم نينغ هيلغتي وينام ينغ تي توم سما تي نان تومي لوجه الله الكريم. يا وينام يتاين لا تومنا. فأوصي إخواني هاوتم سان يما يا يما بي زما بأن يعلموا أن هذا الحج دينا تابن بان تهجيمنا قائم على توحيد الله. الهجيمنا زو توحيد زو توحيد وتوحيد زو الهجيمنا زو وإخلاص الدين له. هجيمنا لم يفهم يلغ دين يلغ تون ما هجيمنا قوة. فالحج في تلبية هيجي مانتين نانتي من لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. فهن نانتي من لما فبانتي فو تلبية فو نانتي مانا. وفي توافه بالبيت لفون نانتي من زين جلوروا نمان توافا جلوروا. وفي وقوفه بالعرفة لفون نانتي من يل عرفة رارة عرفة فمن نانتي من يلسا. ومبيته بالمنى لفون عرفة كن من نانتي من منى. وفي رمزه جماع لفون نانتي من لب شيطانا. وفي حلق رأسه لهنانتي من فنفزوا أو تقصير ما نون سموا. وفي نار هدي لهنانتي من كنسي بي سلينا كودا. كل ذلك إلى توحيد الله. أدجل فازا كبيا وإن ينتي توحيد توم لوتو جل فازا كبيا توحيد لم نانتي أنتما يمن نانتي أنترو واتي لبيك اللهم لبيك مسوينة ساقمي ساق ينبولا ساق النبي إبراهيم بولا ساقمي لا شريك لك لا من تارك بني يم يتون ساقمي لا من تارك بني يم يم يالمهن لعليلا ناوقيا إن شغل بيلا بوبي لا ملك كلام بما بين وتين يهبي شقم شقم تلا من تارك بين تويال وهن لا من يهبين لقوا نام جيل فازن كبين يم وينام إلم نيما جيل فابين يم وينام أم كونسيت لا من تارك بين يم يا وتلا يمكن جيل ما نولا لا قوم خان قوم نما لا إسك نيو يعني بيبي ها يعني بيبي. وإخلاص الدين لله لا يلغ دين تي ونم ينغ. وأن قلبه متعلق برب هيجي بان تسورة سومي يغلغ وينام فون دبن تنكا وينام دوغا سورة سومي يغلغ وينام حبا تهنوغ وينام يتا وخوفا لا يهن وينام ورجاء لا لمن تنتين وينام يلسغ تنتين وينام نا يلسغ لمي ونو يلسغ جلفا. ويعلم أنه لا يدعو إلا الله لا فازن كبان يم نانتي بولا دعواتي بين ونام دو ونام بول بون جيم هتابا هانكا ونام يتابلا ونام يتالا سمنتي بوه ونام يتالا نام بول ونام يتالا سمون كوسي. أيها الحاج الكريم هاودا يم هيجيم ونام هو أبرام تمنانتي من هيجيم دو. Anta lam ta'ti hadha albayt y bãng tɩ yãmb ka rɛbr ro-kãngã sɛɛgẽ wã ka rɛbr Wẽnnaam doogã sɛɛgẽ illa ta'atullah rɩllame tɩ yaa Wẽnnaam tũudum la kẽng n na n tɩg n tũ ka rɛbd higim na tɩ yaa a bõn-dãmb sẽn kẽngame na n kẽnga lame a bõn-dãmb sẽn yisa gim mina n yɛɛ lame mina n kẽngame n wilg tɩ tõnd tɩ n kẽnga mak tõnd tɩ n kẽ sɩlga tõnd tɩ n yɩsa gi tõnd tɩ n yɩsa ka rɛbd higiim ne yel-bãmb ye wa istijabatu nida Ibrahima alayhi salam la leb n bãng tɩ n debda yaa Annabi Ibrahim boolga la y kẽng n na n tɩ sak Nabi Ibrahim boolga Nabi Ibrahim wa n mi roogã n sa Wẽnnaam saglga lame t'a na n moon n bool nebã gill fãa tɩ Nabi Ibrahim boola na n tɩg n tãag dũni yikri maa na n tɩg n tãag dũni sɛɛbo ned woo ned sẽn sak Annabi Ibrahim boola fãa a na n tɩg n kaag Wẽnnaam dooga Wẽnna kɩd sak Nabi Ibrahim boolgo wa ta'lamu annaka tad'u rabbaka la leb n bãng tɩ fo sẽn boonda yaa saba Wẽnnaam la f boond Wẽnnaam dooga kama qala taala wa Wẽnnaam meng sẽn yeel Alqurãnã pʋgẽ tɩ yãmb karem ne falyabudu rabba haza albayt tũuro kãngã saba tũuro kãngã saba roogã soab la yetɩ yãmb tɩg n tũ roogã soab la yetɩ yãmb tɩg n boole roogã soab la be tɩ yãmb tɩg n kose n yãmã n karem yã tɩ yaa ila fi Kuraisim ila fihim rihlata shita wa shayf falyabudu rabba haza albayt yãmb n karem na la tɩ yaa falyabudu rabba haza albayt tũuro kãngã soaba tũuro kãngã soaba tɩ yãmb yɛlmã sãn get ro-kãngã soaba sãn na n tũ yẽ ye ka tõe n maneg tõnd yɛla yẽ ye ka tõe n tũ tɩ yel paam tɩ zĩig malge tɩ na n lamsmã n pũ yɛla taab n tɩg n yɛs be masã yaa falyabudu fo namsd f meng wɛ mi tɩ fo ka lagem be hale فما أمرنا بعبادة البيت ad Wẽnnaam ka saag tõnd yaa tɩ tõnd tũ rooga ye rooga wa rooga yãmb na n tɩg n gilg roog ninga wã maa yãmb na n tɩg n kaa roog ninga tɩ boond tɩ Kaaba ad Wẽnnaam ka sagl yãmb tɩ n tũ rooga ye wala gayrihi wẽn leb n ka sagl yãmb tɩ n tũ bõn-zẽng n ka roogã me ka sagl yãmb tɩ tũ roogã leb n ka sagl yãmb tɩ tũ bõn-zẽng sẽn ka roogã wa innama amarna bi ibadatillah fi lharam Wẽnnaam saglga tõnd yaa d bãng tɩ Wẽnnaam saglga tõnd yaa tɩ tũ Wẽnnaam harmẽ wã sã n tɩ ta roog wã bɩ tũ Wẽnnaam ka ye tɩ tõnd tʋg n tũ rooga rooga me yaa wa rooda taaba Wẽnne sagl Nabi Ibrahim t'a me wa tɩ yaalmã n wilg tɩ yaa alkibla gilla be tɩ gill fãa toond be n pʋʋsdẽ higiim na kẽnda be n dɩgd higiimdo la ka ye tɩ tõnd kẽng n tɩ tũ rooga ye sãn na n ka mi n faam ninsãm tɩ yaa roog la kẽnd n tũudẽ wã ã sãn n loes loɛɛg wã n na n kẽng fãa f maana lagm n taar ne Wẽnnaam wẽna zãag ne wa tɩ be be lagm Wẽnnaam ne bũmb wa fi gayrihi zĩng ka roog wã me ka ye tɩ tõnd tũ bũmb tɩ ka Wẽnnaam ye haza hajjul mabrur yãmb sã n tɩg n tʋm tʋʋm kãngã fãa n ka tɩg n tũ roogã la y ka tɩg n gom gom yoode la y ka tɩg n tʋm tʋʋm ning sẽn na n yɩd yãmb dĩinã ye la y ka tɩg n gom yagm n taar goam yãmb lee goam sẽn na n sãam yãmb higiimdã sã n tɩg n gũus bãmba gill fãa zãn kɛp yaa ad yaa yẽ la b boond tɩ higi rɛɛgdga higiim sẽn malge yẽ la b boond tɩ higiim sẽn malge wa hajjul mabrur la higiim me sẽn malge jazau ljanna ada ad rogl me yaa arzãna allazi yatahaqqaq bihi lmuslim lilam sãn paam t'a higiim malge a paama bãng n wãaka jazau ljanna t'a rolem na n yɩ arzãna kama warada fi hadisi sharif wa n wa hadis zĩsg pʋg nabiyam sallallahu alaihi wasallam sẽn yel yaa alhajju lmabrur alhigiim nimsa n malga Wẽnna malgd higiim na n kõdo ne nimsã n kẽng tɩ b higiimã malga yaa laysa lahu jazaan illa aljanna bãmb dãmb ka tar dolb Wẽnnaam sẽn na n dolb alkiyom daare rɩllame tɩ yaa arzãn bala Wẽnna rolb arzãn alkiyom daare walhajju bi nisbatun linisa la amma sã yaa maramma maramma sẽn na n kẽng n tɩ maan higiimdu mab na n tɩg n dɩka higiimna bãmb nengẽ yaa wa ala almar'atu karrajul bãmb me sãn na n tɩg n tʋme ya wa rapa n tɩg n tʋm tʋʋm ning wã la bãmb me tʋmda tɩ b higiimna yaal n malg an ta'ti lhaju bi arkanihi bãmb yam marama bãng tɩ bãmb me sẽn dɛbd n na n tɩg n dɩk higiimna yaa tɩ b tɩg n pidi a rukun dãmbã wa wajibatihi la b leb n tɩg n pidi wajib rãmb nimsã sãn be higiimna pʋgẽ tɩ y sõm n tʋma tɩ y pidgrẽ illa anna laha ahkamu khasatun laysa karrajul rɩllame tɩ yaa yɛla sãnna bal sẽn be pʋgẽ be tɩ b welge tɩ pagb tõe n tʋmdẽ tɩ rab ka segd n tʋmdẽ ma welgame tɩ yaa rab sẽn na n tʋme tɩ pagb ka na n tʋmdẽ yɩllame tɩ yaa yel bãmb bala. Wa ihrama yelgra ihrama ya welgame tɩ yaa rab bal n na n yelg ne paab ka gom ihram yelgr goam ye. Anta karajul ayatuha almar'a, أيتها المرأة، يا فوم بغنين هنان تيغمان هيجيمنو، إلمي ياتي بانيا أنه روي عن عائشة رضي الله عنها، النبي ينبغى عائشة توزم، النبي ينبغى عائشة وإنم يرد بين. قالت أمنا عائشة يا رسول الله، يا يمنم تنتوما، هل على النساء من جهاد؟ Yella jihad waya zaman sõn Wẽnnaam dĩinã, teel Wẽnnaam dĩinã, zaman sõn Wẽnnaam dĩinã yaa yella tõnd pagb me tõe n maana jihad bɩ tõnd tõe n maana jihad n sõn Wẽnnaam dĩinã? Qaal nabiyam alayhi salatu wasalam yeel yaa alayhinna jihadun, yãmb me jihad bee ne yãmba, bee ne yãmb me tɩ yãmb na n zab jihad n sõng Wẽnnaam dĩinã. La kitala fihi, la yãmb jihad wa yaa maa yãmb na n zab n sõng Wẽnnaam dĩinã yaa rɩg sʋʋg n zab ka be be, zab toee ka be ne yãmb ye. Walakin alhajj la amma sẽn be ne yãmb tɩ yãmb sã n tʋm bɩ ya wa jihad la sẽn zaba yaa ad yaa yãmb sẽn na n tɩg n maan hijimdu wal umra, la yãmb sẽn na n tɩg n maan umra tɩ malge, yaa yãmb sẽn na n tɩg n maan hijim tɩ yɩ sõma, la y maan umra tɩ yɩ sõma. Yẽ b gʋlda yãmb yel-sõma n kõ tɩ yãmb wa yãmb me zabda jihadi wa rapa me sẽn zabdã. كذلك قالت عائشة رضي الله عنه لم يود بلا أمنا عائشة وإنم يرد بين أيلم يا رسول الله، يا يمنم تنتوما، نرى جهاد أفضل العمل. tõnd yẽem tɩ jihaad wa zabẽ sẽn Wẽnnaam dĩinã yaa la tʋʋm sõmblem sẽn yɩɩ tʋʋmã gill fãa. Afala nujahid? Yala ka na n kõ tõnd me sor tɩ tɩ n zabẽ sẽn Wẽnnaam dĩinã? قال النبي عليه الصلاة والسلام يلي لكن أفضل الجهاد الحج المبرور. أرهن سوم نيام تيان يير جهاد تيام نان تيان توم تيام سوم يام هان توم دي أسوم لما يير جهاد زوريا الحج المبرور. أريام نان تيان توم هجيم نان سوما توين نام دير إن يلسوم نيير جهاد يام فعبا وانا ما نجيل فانا كيف سيار سونغو. وشروط الحج الخمسة لدمانتي هجيمنا بهنغانا سلنم ستتون نتوا أيا يلنو لبهنغانا هما نانتي من هجيمنا يا يلنو لبغانا سرد دم تبام من بيديا هجيم يا لم بيدي أبيبيا الإسلام يا تهنانتي من هجيم يلي كاتون لي لونغ بودي rɩ lislaam meng menga ka tõnd lislaoongã buudã, tõnd lislaoongã buud la d sãn ka tar zulgr d ka lislaam, la sãn ka furem be d ka lislaam, sãn ka ned n kima sã tɩ saad n latem ne gẽed moẽmã ka lislaam, la ka yet tɩ tõnd yɩ lislaam bãmb buudã n yik n latem ne dɛbd mak ye. Sã lislaam kãng buudã la sã na n yɩ n kẽng mak ya wãn na n dɩg hijiim na ligd meng n da nemd n wã meng ka sõo. Fo na ya lilam fo bala yur bala woto yula Ahmadu yula bwe yula Ibrahim yula bwe ay yula Aishata yigma kamil long fore yigma ya lat gulhum lam tum debar makla rukan tune ba ma an turo ma ya naqden nged e taara ma waton wa amma ti ya wai ha makram ton pu an mi fombe ne ka mi be hen kenga on ti an lat mun le wa ya zirin pa zirin be khura haya ya liyat ya lihlam yelam tɩ yãmb sã n na n kẽng maka yaa yɩ lislaam meng menga reng n bãng lislaoongã võore lislaam meng yaa fo n na n bãng lislaoongã võore wa la wã n zĩig tɩ lislaoong võore fo ka mi lislaoong yaa soaba yaa tõnd yaa lislaam bala, tõnd yaa lislaama yaa naar lislaamã sẽn tʋm tʋʋm ninga tɩ naar n tukdẽ naar pʋʋsg yẽne yɛla ka mi ashar ka mi alhamd ka mi baa ye ka mi la sã wa higimd wa ye kãag t'a masã tɩ rõ nina menga ka pʋʋsde yaa n biig n paam kũm-bõng tʋm na n kẽng paama sawab sõng n na n kẽng paam bõe n na fo paam n na n bãnga lislaoongã bõe n kẽnga fo ka baood dẽ la tɩ b yaal mosã n yeela pipi yaa fo reng n yɩ lislaam meng menga wẽna kɩ tɩ rɩ lislaam sẽn menga y sãn ka mi lislaoongã pẽes n bãng lislaoongã yaal masã n kẽng higimnã ka yigd n kẽng higimnã wa zĩ ka mi doaag n ning neda ka mi kosg n na n kose wẽna maan sɛgl sõngo wal aql il bibi ya yɩ lislaam yaa na n paas yiibu yaa tɩ f tall yam yãmã beeme yãmã pidame mi yõ la neere yõ la sõmbo yõ la wẽnga yõ nafde tɩ f tall yam kãnga bala yam sãn ka ye ka tɩ n tũ Wẽnnaam wa dẽ lame tɩ f tall yam Wẽnna kõd yam la yam sẽn yaa wẽn tũudem yam. Ka yam ninga n tar n ya kukulum kulum sã n pãb nebã arzɛg sẽn dɩtẽ, sã n dõt nebã, sã n dɩt nebã sãma, mi yam bãmb n tõe n maan dẽ eskolg neb n yaal n ka mi yam n na n tũ Wẽnna. Ka yam faad bãmb ye, yaa yam ninga n tõe n tʋb Wẽnna la d sẽn gomda. Wẽnna kõt yam sẽn tõe n tũ Wẽnnaam wal bulug la leb n ta baalika, leb n ta baalik yɛsa, wal istitaatu la leb n ta tõog, leb n ta tõogo n tõe n tɩg n sɛk f meng la higim na tʋm yɛla gill fãa leb n wa n ka nams nebã ye, ka bõos nebã ye. Nina yigrã bale n dɩ sãma, n peme ligdã, n koos bõa, koos yʋgem, koos niisã tɩ ka sek wa tɩ peme bãngsã ligd la bõe n dɩ sãma n tɩ rõb be ka tar rɩɩb ligdi tɩ yɛsmã n yɛgd zĩ yaa sõngem tʋm ligd n menem fo sui wa kɩr n kẽnge tɩ yɛsbã yaa sõngem tʋm ligd n meneme, sõngem pengem woto maan ta yirem na n kõ fo yaalmã, fo ka real baa fɩ yiri yaalmã n tɩ be Wẽnnaam doog wã kell n wʋg zũ-noorã maan zãm n na n lebg n wa ne yẽ wa. Nebã kẽnd n dʋʋd b zũ-noorã be kon Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam fɩgd b zũ-nooba, fo tɩ reegd nemã sãn tʋk noor rõbe yaa tɩ fo sãn ta tõog be kẽnge yeelame tɩ sãn ta tõog n tõe n tɩ n sɛk f meng n yi nebã bõsgo, tõe n tɩ sɛk f meng n yi nebã namsgo la a leb n bas zaka rãmb ne rɩɩb tɩ bãmb di yẽ la yetɩ kẽng wa sãn zĩig tɩ fo me neng ka yɩɩd wa tõnd me neng tɩ yik n kãag tɩ n dogr yel ninga Wẽnd sẽn ka rogl fo n bao ne wa Wẽnd ka rogl f rẽ la wal hurriya la leb n yɩ Burkina, yɩ Burkina la yɩ Burkina yeelame tɩ yam sã n yam yaa tɩ ned so fo yaa fo ka so meng n tɩ n yik n tɩ maan higiim wa sãn ka zu-soabã n kõ sore rɩllame tɩ fo yaa Burkina. Almar'atu wa rajul la pag la rao fãa fiha sawaun bi sawa n togsa gill fãa condition noa yaa maan sor bãmba noa yaa a ra roga ne paga la a rog ne raoa ka yetɩ yaa rao bal la b sẽn togsdã tɩ yãmb pagb ka naag ye, maa ka yetɩ yaa pagb la b togsd tɩ yãmb doab ka naag ye. Yãmb gill fãa zãn kɛ condition bãmba fãa roga yãmb. Walmar'atu la yahajju illa ma'a zu marham la sã n yaad maramma, b yeelame yaa dĩinã condition pʋga a sard dãmb pʋga yaa tɩ hijira pagra wa yik n na n tɩg n maan higiim, na n voyage n na n tɩ maan higiim yaa rɩllame t'a lagma ned sẽn yaa n yaa roagda, yaa roagda ned sẽn ka tõe n fura mi maa tɩ yaa yao bɩ tõog mas bõe fo ned sẽn ka tõe n fur fo mas sɩda bãmb dãmbã sãn mi tɩ sɩd beeme yẽ ka le yãl n gĩisd ned sẽn ka tõe n fur fo wa la sɩda n kae tɩ maa tɩ yaa bii la na n tũ n kẽng bɩ yaa tõ la na n tũ n kẽnge bãmb la b segd la d ges rũnnã, rũnnã tõnd le gomda bãmb ka lebg fo pa tɩ n pãama lebg révolutionnaire pɔg sẽn som me saad n kẽnd b yam la b lebgd b yam n tẽed sɩl sẽn duud doapã, tẽed kaad dãmbã n duud doapã, kẽnd n maand b sẽn dat n lebg tɩ yaa yãmb la hajɛ rãmba, hajɛ magdugn dãmbã tɩ b yaa tar ne gĩnd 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 sã n wa fa ne hagɛɛm na la yaa tɩra tɩ f boolb la boolb tɩ b paamã sãn werem dũni wã sãn soog tɩ yaalmã sãn yet raa wa kẽngẽ tɩ sãn ka yãmb tara ned sẽn n na n tũ n kẽng ned sẽn ka tõe n tɩ maan foomõ sɩɩb wa la tõnd n dat yaa nemã sɩɩbsã tɩ b tɩ maan nemã sɩɩb la d põod n dat rẽ wa illa an yakuna majmua rɩllame tɩ bãngdbã yeelame yaa tɩ sã n mikame tɩ yaa zãma, sã n mikame tɩ yaa zãma n dɛbda yɛl ka ta tɩ n tũ zãma wã n kẽng wã la yaa zãma sẽn yaa zãma tɩrs ka zãma sẽn yaa profitɛr dãmbã, profitɛr dãmbã yaa pagbã sãn tũ tɩ yãmb tɩ la tɩ b ne pʋgd bãmba waa tɩ na n tɩ wilg la nabiyaam hɩra longa nabiyaam boka na n kãa pagbã n tẽ rõb beene. Wẽnnaam maan fasã dĩinã pʋga dĩinã ka yet ne kẽng higiim ne n tɩg n gẽesd bʋg nabiyaam n kẽ bʋk wẽnnaam bãnge est ce que a bee higiim na condition rãmb pʋg sɩda a ka be be la tata higiim na n tõd yɛl ningame n sagl yam tɩ y tʋma bɩ saad n lat ne tɩ yaa wa haja rãmb yaa yii n sogle tɩ na n kẽngã bʋkẽ wã na n tɩ maana bõe na n tɩ na yɩl n paam fib nebã n kãag nebã ad yak n di tɩ d reer wã sãn bas wã rõb n maa tɩ yaa wa tõnd tɩ zãag nebã tõnd tɩ maana bõe wẽna maan segr sõngo. فالحج مرة واحدة في العمر la d bãng tɩ higiim na yaa higiim yẽne ala yaa vugu tãa fo me yõora woglem tɛka yaa vugu tãa bal la Wẽnnaam maan n dogl fo sãn kẽng vugd bala a pidame. وتطوع الحج والعمرة من فضائل الأعمال. La amma kẽnd n yɩlem wã wa tɩ yaa tõnd hijim noor a tã, mam hijim noor a naase, mam umra noor woto, kẽnd n yɩlem wã sẽn yaa yel-sõma fo me sẽn tʋmd n põod n paasd m meng yaa, lakin maslihatan fardiya, ada yel-sõm na tɛka a nafa tɛka foom n yetã, fo me kẽnd n yɩlem ne ka na n sõng ned t'a kẽng, ka na n kɩt ned kẽng bɩ fo kẽnd n yɩlem ne wã, ada nafa tɛka yaa foom n yetã la a nafda ka naf n nebã taaba ye. من نعم الله عز وجل هي وينام نعمة بوغا وينام نام زيسا. لا يجعل في الدين من حرج. لا وينام هم كمان دين بوغيا تيا ويغر وين كمان دين بوغ تيا ويغر بيبي نام هي تونتي هان كاي وتو نام هدامي هان كاي وتو دين كاسمامي هان كاتيا كين كين نان دولا يمتي وقت بودي من مورن كون وين كمان دين تبي دين بوغي. قال الله تعالى إلى وين هي تون القرآن بوغيا: وما جعل عليكم في الدين من حرج. الوينام كمان دين خيام يا وينام كمان تبي دين بوغ خيام هي ويغر نا ويام تي واتورم بودي من إلا أن يكون اختيار دلم تي يام من وانتي إن يقي يام نان تو موتوني كن يلم يام يقروا يام يقلا هن كن هجيم نان يلم ني يام يقلا هن كن هجيم نان عمره وام يلم نو أو أفضلية ما يمتي تو يقي يلم يلم توم دين. خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ما خطبيا إن يلم خطبة بوا، فقال: أيها الناس، نبي ما خطبة مون يليا يا يم نبا، قد فرض الله عليكم الحج، أروينا ما نهجيم نتيا فرلين دوغلون يمبا، فحجوا لينا ما نهجيم دو. نبي ما خطبة إن يلوتولا. فقام رجل، لا رميه يكي ران يكي يليا: أكل عام يا رسول الله؟ يم يدوين ما نهجيم نتيا فرلين دوتنا يا يوم فابي يوم فالا هجيم يا فرلين دول تنتي يوم فابي جرمان هجيم بي. فسقط نبيام صلى الله عليه وسلم سين نبيام كاري فني حتى قال ها ثلاثة حتى راتع يلي يلم نورا تابو هجيم يام هنغوما يا يوم فابي نبيام سين هجيم يام هنغوما يا يام من تنتوما يا يوم فابي نبيام سين تلاش يلم يا يلم يا يوم فالا هجيم نهم نبيام سين. فقال صلى الله عليه وسلم: أهي تتنور تابل نبيام ناي يلمها: لو قلت نعم، مهاندا يتي إيه إنجي يا يوم فا، لوجبت أنا اللي واجب ند محلا إيه ناي واجب يوم فا يا كين تيمان هجيم هان كاري فا وينام نانتو شكول أكيو أم داري وينام نبيام ها يلم وتلا مهاندا يتي إيه يا يوم فا هيا لبدا واجب ند محلا تي وقت تيني لا نام باقل لما لا تون نون بيزغا ha mi yetɩ dĩinã yeelame tɩ tõnd yɩ woto bɩ tʋmdẽ la d bas saar n tar pẽesgo tɩ yãmb tawhiid n yɩɩd nabiyaam dãmb tawhiidã yaa pẽe yella tɩ b sã n yaa n yetɩ tʋm woto la saar masã yaa lama ka tõe n tʋmdẽ la d sã n yetɩ dĩinã yeelame tɩ tõnd yɩ woto ya bɩ tʋmdẽ la d basa saar n pẽesdẽ wã wa la get tõnd me toka zĩnd be nabiyaam sẽn wa yetɩ yɩɩmdã Wẽnnaam maanam t'a yaa faril n doog tõndã yaa tõnd me toon zĩnd be n yik n yel nabiyaam yʋʋm fãa bɩ nabiyaam sĩnd wa yeela yaa sã n yetɩ yʋʋm fãa a na n yɩ wajib ne tɩ wa yaa kẽn-kẽ tɩ d ka tõe n tʋmde walam yastatatum tɩ d yaalmã sãn ka na n tõoga la nabiyaam yeela woto dɩl dĩinã pʋga nabiyaam sã wa yeel tõnd tɩ d yet tɩ d yɩ woto tɩ tõnd wʋm tɩ moẽmã taa tõnd fãa bɩ d gad n tʋm la d bas pẽesga tɩ n vẽneg tõnd taoora me ka tõog n tʋm dẽ wo na n pẽes n boe yɛl ninga sẽn ka tõe n dogl d menga n yẽ ket ye tõnd n nongr rẽ wã yaa pẽes n na n yetɩ waay mam sẽn gãd yõ wã waay a zaad dãmb ka tõe n gãd dẽ tõnd tũudmã gil fãa yaa a 90% ka Wẽnnaam yĩng wɛ ka ne tɩ yaa yẽla yella tõnd sẽn tũud Wẽnnaam dũnna wã pis wa gil fãa wã pagb pʋgẽ tɩ b sã n kẽ yã pis wa ka pis wa gil fãa ka Wẽnnaam yĩng ye d da tar na n yeela rẽ d ka rata na n yeela rẽ d bɛda d bõolg limaam sɩd ka limaam sɩd ka zaam dãmba d tũudmã gil wʋsga fãa ka Wẽnnaam yĩng ye yaa b yeta zaal la woto a limaam la woto a bõn la woto a bõn la woto yẽ bal la tõnd fãa yaa pabl n sãbs taab n baoodẽ wã sãn na Wẽnnaam yĩnga ka sek veeb wa. Wẽnnaam yĩng tʋʋm ka seg vɩɛɛbo, ka tʋm tɩ ned yẽ ka tʋm tɩ pẽg fo wen tʋm bal la yɛɛd. Est ce que Wẽnnaam deegame bɩ a ka reeg yẽ la d tẽed n baoodẽ wã la tõnd tũudmã rũnnã wã? Yaa be tɩ yaa sheeka la woto, la yaa doctora la woto, yaa limama la woto, yaa magdugã la woto, yaa bõe woto tɩ yẽ me d na n tɩ sãame, d na n sãag kɩyomda tɩ d sãn ka gũus n pʋgd tõnd n piri tõnd tɩ d tar gĩnd gĩnda, d sãn ka tuub n le poor n bas ba adbã maan na n yõ tõnd bugum dũni ka ra kɩyom tɩ d ka mi n sam tɩ yaa waoore, sãm tɩ yaa tõnd pẽgb ad yaa yelle. Wẽnna maan gil fãa sẽn kɛb sɛgr sõngo, Wẽnna yaaf d zũnub rãmba, d kũud meng ninga fãa kũma meng alkɩyaoom daare. Ad tõnd zãma ka tõe n põsg tõnd alkɩyaoom daare, tõnd seek n ka tõe n põsd alkɩyaoom daare, limõ ka tõe n põsd alkɩyaoom daare, doctora me ka tõe n põsd alkɩyaoom daare. N tõe n põsg tõnd fãa yaa tõnd na n zõ Wẽnnaam tɩ d yɛla yɩ Wẽnnaam yĩnga, tɩ tɩ sẽn sã Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zoet nimbãana sãn n kella fãa babl wã sãb yĩn bala. Wẽnna maan n gũd fãa kɩg sɛgr sõngo, Wẽnna yaaf d zũnub rãmba, Wẽnna pak sora n kõdo n maan wa nia n na n kẽng tɩ kaa Wẽnnaam dogã. Wẽnna kõb sore, Wẽnna kõb tõogo, Wẽnna basb yĩ laafɩ tɩ b tẽg n kaage n maanebã. Wẽnna kõb tõog tɩ b tẽg n maan n paase n ka maanebã. Wẽnna pak sora n kõ bãmb me tɩ bãmb me tẽg n maan. Wẽnna yol sora n kõdo, Wẽnna maan gil fãa sẽn kɛb sɛgr sõngo, Wẽnna yaaf d zũnub rãmba, Wẽnna zẽk dĩinã, Wẽnna faa kibendo n deng b taoor ne tɩ la ilaha illallah Muhammad rasulullah, n deng taoor n be Wẽnnaam nengẽ. Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba b sã n bee neemã pʋgẽ, Wẽnna paasb neemã b sã n bee kell n pʋgẽ, Wẽnna zẽk kelmã n basba. Tõnd me sẽn vɩ dũni kãngã zũgu, Wẽnna wogld yẽ, Wẽnna wa n baas gil fãa sẽn kɛb baas neere baoodbã. Wẽnna maan ne bao albarak no-tʋʋm dãmbã, Wẽnna maan ne no-tʋʋm albarak fonctionnaire dãmbã, Wẽnna maan ne albaraka. Wẽnna gãneg zamaana bãan n kõdo, Wẽnna gũs zamaana n kõdo, Wẽnna yiis zamaana mosɩɩbã pʋga. Tõnd me sã n maan doose tɩ nin-buiidã maan doose, tɩ population maan doose, tɩ wẽnd tũudbã maan doose, tɩ yãmbã zamaana soaalb tooka be yaa baa na n kẽngã yɛmã sã yetɩ Wẽnna gãneg zamaana bãan tɩ nebã na taab tɩ yaa ami ami, tɩ yãmbã be taoor n tar zamaana gĩn gĩn, yãmb ka rata gãan laafɩya bɩ kẽng ne yãmb sẽn dat ne neng ninga tɩ yãmb ka so zamaana a maana doosme ka so zamaana a tar zamaan n namsd n me ka so zamaana raar n be tɩ Wẽnnaam na n kãag gil fãa la a sooga zamaana ninga fãa ninga yame rata tɩ f sãam zamaana, rata tɩ f maan doa tɩ Wẽnnaam gãneg zamaana laafɩ, rata tɩ f ree zamaana n maan f sẽn dat tɩ fo n soa raar n be ba tɩ yãmb na basa na n basa la wa y yaab rãmb sẽn base, wa y saam dãmb sẽn base tɩ Wẽnnaam pila n della b sẽn date ka kõsɩn ne Wẽnd la Wẽnd ka gom alkorãna pʋgẽ wĩig tõnd la raar n be tɩ maam Wẽnnaam na wa sɛɛs gil fãa yaa yãmb nin-wẽns sẽn sãamd zãma na n sɛɛsa yãmb nin-wẽns la nin-sõma la y zãmaan pãt n pãag gil fãa yaa la m yaalmã sãn n pil tẽn-goangã pila n del la n goaba wɛɛngẽ pila wa yẽ sẽn pil pĩwã wa. Wẽnnaam na n pila lame tɩ pila pãnanana n sok taaba tɩ Wẽnnaam dɩka n dell b goaba wɛɛngẽ. Yãmba ra soa yaa gĩnd gĩnd tɩ yaa tõnd la pẽera, tõnd la bõe tɩ ned ka yet yãmb tɩ y reega yaa y ned soaa tɩ geo sã pila raar ning n daar n dell b goabga wɛɛngẽ y tẽ tɩ pilga n tẽege tɩ saasa tɩ Wẽnd n na n pila yẽme n dell n rɩtg wɛɛngẽ yãmb tẽ tɩ gãd yẽ n tẽege y sã n ka tẽ n gãd yel-bãmb n maan yaa bɩ y bãng tɩ ka yãmb n kõog tẽn-gõngã yaa Wẽnd n naan wa bõe la yãmb naan n degl tẽngã wa tɩ yet yãmb tẽng la woto. Wẽnd sẽn maana a tẽn-gõng n gãnege yẽn degl tɩ yaa Wẽnnaam tũudem tɩ y tũ tɩ tõnd yaa rɩkmã sã n lebg wa tõnd faadb yaa tõnd bõe tɩ yaa gĩndem d tara lame n dɛbd ye na n basa lame n loog wa yaa rame n rap n zĩnd n loog tɩ fo raoodã ka fɩ b taoor wa mi doaame neb ka mi doos n yɩɩd fo looge. Yãmb me yaa gĩnd gĩnd ne n sãam no neb n sãama n yɩɩd yãmb la bɛ ka loog sɩda del na taab yaa n bao laafɩ la na taab yaa tɩ Wẽnnaam gãneg zamaana bãan n kõdo tɩ sẽn na n tũ Wẽnnaam me be be n tũud Wẽnnaam n na n be be me n kɩɩsd Wẽnnaam paka bãmb me tɩ bãmb me be be n kɩɩsd Wẽnnaam. D ka tẽ tɩ d fãa na taab n tũ Wẽnnaam la d na taab tɩ zamaana gãneg bãan a yaa waagib n dog ned gil fãa. Wẽnna gãneg zamaana bãan n kõdo, Wẽnna gu zamaana soaalb n kõdo, Wẽnna gu tõnd me n kõ bãmba, Wẽnna tẽeg nin-buiidã gil fãa zãng tɛb tɩrse ad yaa tẽeg tɩrga sẽn ka wã la sẽn yaa fitna wã sẽn yaa gĩig tɩ ka yãmb maan doose la le kudg yaa kuu-kuu ne wũna n fɛglem yãmb yaa tõnd n deeg n na n yɩ woto la yãmb yaal n ka rẽ me yãmb yaa tõnd datame tɩ nebã yɩ woto tɩ yãmb me yaal n ka rẽ tɩ na taab n yaa. N lebg ma sɩɩb rãmbã yaa n dat laafɩ. Wẽnna kõt gill fãa zãn kɛb laafɩ, Wẽnna tẽegd gill fãa zãn kɛb tɩrga, Wẽnna yɩlg nin-ka fãa sũurtã rat neere, Wẽnna zãag ne sãanga, Wẽnna maan gill fãa zãn kɛb seglsgo, Wẽnna kãnegd kambã n kõdo, Wẽnna gu kambã n kõdo, Wẽnna tẽeg kambã tɩrg n kõdo, Wẽnna yiis kambã sãangã pʋgẽ n kõdo. A sẽn sãamdã fãa yaa d kamb n sãamdã. D kos doos n kõba tɩ Wẽnnaam yiisb la b tẽeg b tɩrga, Wẽnna tẽeg b tɩrga, Wẽnna yiib sãoongã pʋga, Wẽnna maan gill fãa zãn kɛb segl sõngo. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فاتقوا الله عز وجل، واعلموا أن الله أمرنا بأمر وبدأ فيه بنفسه قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم من أراد المسلمين بسوء اللهم اجعل كيدهم في نحرهم يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.